Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Пушкыдо модыш-влак марла кутырат. Йоча модыш нерген ойлымо годым эн ондак ушыш пушкыдо модыш-влак пурат. Икшыве-влак нуным утларак йӧратат да ача-ава-влакат йоча эмгана манын огыт тургыжлане. А кунам курчак-влак марла кутырат, пайдаже эшеат кугу. Тыге йоча куанен модеш веле огыл, а марий йылмым тунемеш. Тыге шукерте огыл икмыняр еҥын кумылжо почеш ужава, ур да мераҥ марий йылмым тунемыныт. Тиде оҥай да пайдале паша нерген мемнан сюжет. Ква, мый уламыс ужава, ужар сывыным шоҥалын, купыштем илем ойлалын. Ква, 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 вот Чарла, а вот Москва, пикшын умдыжым кучалын, пиалем илем вучалын. Теве тудо, марий йылме дене кутырышо ужава. У сынан модыш шукерте огыл шочын. Тиде оҥай у пашам улыжат ныл еҥ виктарен шога. Кажне шке сомылжым шукта. Ираида Степанова, мутлан, курчаклан мотор тӱжвал тӱсым пуртен. Зоя Дудина модышлан ойлышаш почеламутым ойырен. Марла кутырышо пушкыдо модышым ыштыме паша майыште тӱҥалын. Кум тылзе жапыште чолга марий ӱдырамаш-влакын кумылышт почеш марий модыш-влак ош тӱням ужыныт. Изиш ожныракше марий улмышт дечынат вожылныт, марла оляшат вожылныт. А кызыт самырык-влак марла олят, марий улам манын футболкым кычал коштыт, марий сумкам налыт. И кунам марий кукла марла оляш тӱҥалеш, те мемнан эша оҥайлыкнам маншаш пеҥгыдемдаш полша, марий улмыналан куанаш полша. И жап дене иктӧр ошкылмынам палемда. Йоча-шамыч вет йӧратат тӱрлӧ янлыкым мом ышташ. И кучылташ йӧратат, и модаш йӧратат. Даже пӱртӱсыш лектыт гынат, ужавам налыт гынат, модыт, огыт лӱд нуно. Вот тиде сай. Сандене пушкыдо модыш семын кидыште кучылтыт, нунын койышыжым, коя мӱшкыржым ниялтат да мой да кугу шинчажым ончалт. Тиде тоже сай вет. Марла кутырышо модышым ышташ шонымаш Озаҥ олаште илыше программист Ильнур Шакировын шочын. Лачак тудо модыш-влаклан йӱкым келыштарен возен. Пӧръеҥын ты шотышто опытшо уло. Ондак тудо татар модышым ыштен гын, кызыт марий курчакым ышташ кумылаҥын. Мый улам чодырасе ур, шӧртньӧ пӱкшым шӱгынчам, мланде поҥгым кӧргынчам. Ильнур мый декем лектын и йодын мутым возаш модыш-влаклан. Мут лийшаш ыле весела, икшывын кумылжым савырыше, кугыеҥлан келшыше, ала-могай, может, даже кугыеҥын сомылжымат тӧрлаш полшышо лийшаш мут, мый тыге умыленам тиде паша. И вот мый кунам возенам икымше мут-влакым, колтенам Ильнурлан Озаҥышке, и тушто тудо муын марий ӱдырым, Елена Сергеева. И тудо вот икымше тыгай тӧчен ончымо, пробым ыштен. И вот тыгай модыш-влак шочыныт. Почеламут возалтеш янлыкын койышыжым шотышко налын. Ур тудо пашаче, вырдавур манына да, тыгай оҥартыш мут-влакым кучылтат, койышлан келшышым. Мый вигак темленам, изи годсекак палем мераҥ нерген, сур мераҥ кушталта тиде мурен куштымо тошто калык модыш. И тиде модыш мыланем кызытат келша. Йочасадыште, марий йочасадыште тидын дене кызытат модыт. И садлан мый мераҥлан вот тошто калык мурым темленам. Сур мераҥ муралта, йыр-йыр пӧрдын савырна, йыр-йыр пӧрдын савырна. Эту идею начал в том году воплощать. То есть вышел на людей, которые вот занимаются электронной частью, то есть чтобы можно было записывать мне. А из этой электронной части я уже создавал готовые блоки и с помощью программатора записывал текст. Нашелся очень приятный голос. Вот, Сергеева Елена Аркадьевна, она вот как раз является богом дополнительного образования в ЦВР авиастроительного района города Казани. Приятный очень голос, профессиональный. Она работает как раз здесь с детьми. И мы 4 записи сделали. Я 3 из них попробовал шить игрушки. И, в принципе, получилось удовлетворительно, так скажем. Техническая часть решена. Здесь сейчас только идет работа творческая часть. Ираида Степанова ден Зоя Дудина модышым ыштыме годым йоча-влак нунын дене кузе модаш, юарлаш тӱҥалыт, ончылгочак паленыт. Садлан ты пашам уло кумылын ыштеныт, чон шокшым пыштен, курчакым икшывылан келыштараш тыршеныт. Йоча вет тудым колышташ гына ок тӱҥал, тудым тӱрлӧ семын туржаш тӱҥалеш, нумалаш тӱҥалеш, ала ниялтымыже шуэш, ала чиктыме кудашмыже шуэш, сандене вот тыгай вургемжымат мый изишак тудлан келыштарен ыштен улна. И кудашын кертеш. Ала малаш вочмыж годым мотор тувыржым кудаш сака. Вот. Мӱшкыржым вара мушкын луктеш аважым, вара адак чикта. Уже шукырак тиде кукла ден тудлан уже амалже уло шогылташ. Так колышташ да кудалташ гына огыл. Вот. Ниялтен колта, ала шкеже эше иктаж-кузе сӧрастара тудым вара. Уна шӱшерым чиктена, шиянӱштым чиктена, а тек тунемыт марий вургемымат тидден пырля. Тачысе кечылан лу кутырышо модыш ямде. Тиде кум тӱрлӧ янлык: ужава, ур да мераҥ. Ончыкыжым каза, рывыж, имне да молат лийшаш улыт. Ты паша ятыр тыршымашым йодеш. Садлан модышын акшат 400 теҥге деч шагал огеш лий. Каласыман, тымарте нуным налаш лийын огыл. Ужалымашке модыш-влак лачак тачысе эфир деч вара лектыт. Ты оҥай да пайдале паша але тӱҥалын гына. Садлан ончылно эше шуко сомыл вуча. Йӱкымат тӱрлӧ семын пышташ, чылт муро денат, очыни, келыштараш, кутырма ден гына огыл. Ала авай, авай, кочкаш пу маншымат ыштена. Тӱрлым шонаш тӱҥална ынде. Мыланна тышке утларак йӱкым кычалме пашам сайын ыштыман ончыкыжым шонем. Молан манаш гын, кызыт ик еҥ гына чыла ыштен тидым. Мыланна эҥерташ кӱлеш артист-влаклан. Тачысе кечын кевытлаште могай гына курчакым муаш огеш лий, но чыла кокла гыч марла кутырышо модыш утларак шерге. Вет марий модыш тыглай огыл, а марий калыкын тӱвыраштыже эше ик кугу ончыкылык ошкыл. Тыгай пушкыдо модыш дене йоча модмыж годым марий йылмым да кугезе коча-коважын тӱвыражым аклаш тунемеш. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.